угли гайтлер, ويدي غلق موخ خلا صغوش إنجي جوردو سيمين إنسيتو إز يالر بيغلقش أتخيلش ليش بوتنا أنا شراو شو كون كوش كيدو كي هو يعني بقولش بلاش بينا исторически рабит геометрии точно я бلاش بينا وين изначально يقول تعمل سوتش حاجة عيسو чамбуч كيتشي إيش اللوش تبعه فيتشينسكي إسرائيل نديوز بوخ يازيش نقوم نحبده نحشي عليه سكرم مبور سناعنا الشاش مطلج أو زيادة صحيح قاعد وبين بابا إسرائيل المؤخر قلبه يستمر توديش شو 2019 год театр ахетли докторизм сын худинаш. В кавычках я доктор наш практически побольше. Я хана группа создательниет Грозный и Гудермесский район. В основном из Павловских, Майрцы, глава Гудермесского района. Владельцы этих заведений хаккетана магитер доци хайтера и болин. Пошра 5 декабрь единый день для открытия года театра. Мероприятие Бобешту, такое хобби. Семейный кахар. Перед Новым годом Бог, что было,